Tapuji matu hatta marhite edde nomor walu. Jehovah, Jehovah, Jehovah dikoarmu maha sangaponi. Amen, amen. Pujian nami dototo, koan bidi joromon. Sainang donon udia, badia dogormu. Haleluya, haleluya. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, koamido dipuji hamion. Amen, amen. Odo de soro amai, namarolong rohai. Asasat malua mahami, sian salujea, binujea, binujiho. Otoni, Otoni, Otoni porbadia, binuji dohoto. Amen, amen. Nasitong nang natiurpe, nang nadenggan sa sude. Hudo manuahon turohani sude hadal maon. Haleluya, haleluya. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumapalangit dohot anaon. Amen. Saya ingot ma ale Jehovah akadenggan di basam dohot asini roham. Aisyan narobi do akai, asa unang marsurak-surak aka musuk kumidaau. Ale debataku marhaposat hodo au, say unang pailaau. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami para siroha na sumurung debatani haton nami.
Huingot hami do dia kaarion, panaonon do tamamati ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul ma rohanami, jala parbadiai mamikiri sude natinaon nai. Patadahom matuhami dosa nami, asa diar sakor rohanami. Asa hupoponi hami hisap-pisap do sakap-sakap ni rohanami. Jala asa pasaut hami lomoni rohani namono sami. Asa martua hami marhite siani rodi saleleng nililengna. Sai patupa mai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham. Amin. Mari dehita. Yesus Tuhanku Raja mawon, asa mangihu Tuho toto, topot rohaku ingani mai, unang bemasuk na asing Yesus pasonang roh aku tokto, asa margaro Tuho toto. Tung nagodang do pardo do peto hapi lan hasusang tokong rotuo tong dosaya sirohana dia sai tong disesa dosaku sude Tatangihon ma patik ndi bata di mingguta sadarion ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaonom ari ma ulahamuna sa siulommu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi pangisi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ay dinaunom arido di toppa debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiad do ibana diari papituhoni, dibahenido ubahid di pasu-pasu debata Jehovah ari paradiananay jala di parbadiai. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohatta ro debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tuis rohatta diajar nasian hatani debata. Ikon badiado hatani debata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna atong rak mangidogo gumahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui memahami. Mangulaon na obar tu patik mi. Amin. Mari dehita. Leva
tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi ma roham midahami, dibaheni say sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasahok kami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupani anak mudo hupangasawon hami tujulom, dibaheni pasonang jala apuli mahami akka nahinokot ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisani dosata. Alani pangawalisiot tado ubahin na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Apet ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Niki ay nang ditobus Yesusi yang isude dimai sailas roha kumandoki sonang netiki dung jupang Yesus tuhaki kondi nama ngajariau torbain marlos nirau sonang netiki dung jupang Yesus tuhaki. Yesus saat ngoluki saleleng di leleng nai rabdo tau ende onma ende kunai baruda sonang netiki dung cupang Yesus tuhaki konde nama ngajareo tarbain marlas nero sonang netiki dung cupang Yesus tuhaki. Hatani debata turpuk epistel di minggu remini sereon tersurat di Filipi bidutolu mamuka maisian ayat 17 ditaba bidu 4 ayat sada tajahama marsika soring rap sitiru au mahamu aliak kadongan jala pamanat hamuma akka namar parange songok kami sitiru muna Ai songon nam jot-jot hudok tuhamu jala anggo nuaing mardongan iludo udok torot do marpangalaho gabe musuh ni silang ni Kristus. Hamaguad do ujung nasida, butuhan nasida do di pardebata, sihila honod do di hasangapon, akka na di tanood do di parrohahon. Ai di banua gijang do sapulota, sianido tapai mahima si panguluhita, Tuhan Yesus Kristusi. Paubaon na do daging ta naliaon, gabi doso daging na nasangapi, hobar tu hagugon nay ay tuduk sa do salhut tu ibana. Ope hamu akadongaku na hinaholongan jalan na hinasiholan, halan aku di jala tupalhu, songonima marsihot hamu di bagasan Tuhani, hamu akaholongan. Ido sahatna, mertua do natumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amen. Mari dehita. Nayoti gor pasasangan Tuhanmu namaning kahon sanggap na sude nagami jol mapasay hon dosa
Sai pangasahon mabaga-bagana. Nai mangolu sa leleng-leleng na di Tuhan Yesus dojo panghui nungat orang di kaluhon simbolis nang hamatean si gonggong sude takut Tuhan butuh tiup hatana sai pangasahon mabaga-bagana. Tahatidak koma hapor seotai, songon na hinatidak kon nidongata sa hapor seao di sadok portibion, rakma hita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antondi porbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinafsilang, na tua tubanu tulu dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana payang mulak sogot tu tanaon, manghumi halak na mangulu dot na mate, au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot dihasisan di dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu doso daging halak nang mate, dohot dihanguluan na sudah. Amin. Tapi gima kursian kor amasaro.
Tadi 5 Titing Huria. Titing Huria Manang Warta Jemaat Minggu Reminiscere tanggal 16 Maret 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, para halado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak Ibu Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan. Alai ia debata di papatardo holong nirohanai dihita, uju pardosa de pehita, ai disido mate Kristus humok pita. Akan tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita, oleh karena kasih Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa. Roma 5 ayat 8, nama ragam. Apa julu? Tahun Transformasi HKBP dan Pesta Gotilon 2025. Di minggu sadarion pukul 12 WIB marengana diaula di patu pado rapot marhado muatu napabakiton panitia Pesta Tahun Transformasi HKBP dan Pesta Gotilon 2025 na di dohotan ni sude panitia renovasi gereja dohot parhalado rap retama hita rotu rapoti hobartu udangan naung di pasahat. 2 seksi remaja 2 titik sada bekerjasama dengan Dewan Diakonia Seksi Kesehatan, Seksi Remaja akan melaksanakan kegiatan screening mata, gimul manang gigi mulut, dan hemoglobin pada hari Minggu tanggal 23 Maret 2025 pukul 11.30 WIB sampai 14.30 WIB bertempat di Aula HKBP Cijantung. 2.2 dalam rangka pembinaan rohani bagi anak remaja di tengah keluarga dan meningkatkan persekutuan yang dimulai dari lingkup terkecil yaitu keluarga, pada hari Minggu tanggal 23 Maret 2025 atau minggu keempat, gereja menghimbau setiap orang tua yang memiliki anak usia remaja untuk dapat mendampingi anak-anaknya pada ibadah remaja pukul 15 WIB. 3 seksi pendidikan, tolu titik sada. Sehubungan dengan adanya penerimaan mahasiswa perguruan tinggi kedinasan dan CPNS dimulai pada akhir bulan Maret ini, seksi pendidikan akan mengadakan program pembelajaran kepada jemaat
yang terbagi dalam 2 kelompok, yakni 1. Kelompok 12 SMA sederajat dan yang baru lulus SMA sederajat. 2. Mahasiswa yang sedang kuliah dan yang sudah selesai kuliah. Bagi yang berminat agar memberitahukannya kepada Sintua WEK masing-masing untuk seterusnya diserahkan ke seksi pendidikan. Pembelajaran dilaksanakan pada minggu ke-4 dan minggu ke-5 atau 2 kali pertemuan. 3.2. Sesuai dengan program penata layanan tahun 2025 di bidang pendidikan, pada hari Minggu tanggal 23 Maret 2025 pukul 11.30 WIB atau selesai ibadah pukul 9.30 WIB, gereja kita akan melaksanakan acara ibadah khusus memberangkatkan siswa-siswi yang akan menempuh ujian akhir tahun ajaran 2024-2025. 4. Ruhut Parmahanion Dohot Pamicaun Huria RPP HKBP. Hobar tupanak kasion na pinatu pani parhalado, mamuka minggu sadarion hona ruhut Parmahanion Dohot Pamicaun Huria ma, keluarga Saud Maradona Nenggolan, inangi Sophia Borusima Jutak, siala nonggabe ruas ni Huria na susapoda Dohot HKBP, alamat nasida di WEK 20 Sada Susukan 2. 5. Ruas namoding. Nung jumolo marujungolo sian tonga-tongata inang Doriamos Raya Rita Borsitorus umur 60 tahun. Pardihutani amang situa CSP Panjaitan na di hari Selasa tanggal 10 Maret 2025. Alamat Jalan Kaja 2B nomor 24 RT 014 RW 010 Sada Kelapa 2 Wetan WEK 7 Cilacas Polri Kelapa 2 Wetan. Saya dipargogoi jaladi ya puli tuhatta de batama keluarga namar hawut nirohai. Onom ucapan terima kasih. Marhiti titingon huria pasahaton mauliate godang tu nasian WIK walu kapungasam. Nang pasahaton satu set bunga altar di Parminggota Sadarion. Songonima titing namasa di tongoton huriata di bagasan nasa minggon. Akat titing na asing boy mata jahat di lebarat titing na adong di tangat tabi. Saya di pasu-pasu di Batama hita di sudi pergulmiton ni ngoluta. Horas. Tabi gema di puji-pujian sian lamsia.
Mari tema kita untuk pembelian kantong sadaka sadade. Ananmu lasli rohano sode sai bangote rohakon ai bajoro medeso. Sai patun pangalahoku marado pon baweme sai suruhon turo aku tondi parbadeae asa sai totong ture tangi aku endepe. Dusun hamana dumenggan maroha kode jolong sai lapokon mana denggan tu bagasan rohakon sai topae hatame asamar parbowe.
Kami ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima na mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras meita kamanginang. Hatani debata jamita di minggu sederion minggu remini sere. Ima na dienet sian buku ni parpesalmen. Biduna pa 27 hon na dibonai sian sada maruzung diet na ponopon. Pesalmen 27 ayat sada saat rodiet onom takasma tapai hutihut. Nalom niroha mida debata ede sian sidapit. Jahubado padongangiku dohot hatu auku. Jahubado panodangiku dohot hatu auku. Tung isema habiaraku. Jahubado paratano batoan ningoluku. Tung mida isema au biahaton. Molo tung roa kaparjahat mangarongrong au naing mangatos sibukku. Akka sisosak au dot akka musukku. Gabe martinggangat do nasida jala marragian. Nang pemarhorkoron parangan akka namanukku nau. Dang dihabiari rohaku. Nang pehehe parmusuo do pakau. Saipos do rohaku disi. Sadado nau kupangidoho sia Jahova saido hulului. Naing mia nau di bagasan joro ni Jahova saliling mangulu au. Paida-ida hinadenggan ni Jahova dohot mamikiri ganum sogot di bagasan joro nai. Aidio dingi au di bagasan udung-udungna di hari hinamago. Ditabuniho doau di partabunian ni udung-udungna. Tudolok partano batoa doau di panakok. Asamadirga uluku mida musuku akan ahumalia ngau. Jadi pelehonokku ma di bagasan udung-udung nai. Aka pelean puji-pujian. Marede maau huhut mamalu. Parhina loan mamuji Jahova. Ido saat diturupuki. Damang denang hurian itu hata minggu remini sere. Saingot ma akadenggan di basam. Jala topik ni mingguta sedarion paidaida hinadenggan ni Jahova. Paidaida hinadenggan ni Jahova. Di siu jahat turpukod dia kaminggu na salpu akamanginang. Nama bitrotur haku ima bukedeta nomor 730 elui. Bukede nomor 730 nama dok lam jonok rohaki. Manang di kidung jemaat nomor 400 seda. Edeon nasinurat nani guriton ni sahalak parpuisi namar goar Adam Sarah. Dak situ Adam simajuta dah. Ala kebetulan parede amangon ahli paredeta. Adam Sarah tahun 1240 seda. Marbucir roin napat di tanah sida mardalan itu jabuna. Ba di holsohom ma song nahurang gua kaede di tonga-tonga ni paribadah hatta asa tabak kaede tarsong kita marupani asalam tabak kepunguan asalam tabbalan sion naringgas ro atar songoni marupani tarnihara makkana matua songoni nang tuama asa aru tabban yan akapunguan amaun ama sarohaun misalnya sedi beta-beta marupani buama asalam torop lana wajar doda baka manginang sapi meribu kita pedang buinang gopala ono puluh halak punguna masar hosa ne baik beti asadeng bui
Songoni maroin na matapad di tau merdelen tu je bunia mat inatta si Sarah Fuller Adamson. Maddo kurang. Alani gabe terinspirasi maibana dingotibana ma parsorion ningulu ni si Jacob. Songonna tajaha jala tapamanat akamanginang di sede Musa biddu napa 22 honi. Songo dia oro adidok di sisi Jakobon. Ima ala ikon lau ibana meninggalhon bagasna, meninggalhon huta hatubuanna dalam keadaan terancam ala diiak jala disakapi hahana si Esau kosana. Ikon lari maibana. Habis sitong na ibana anak hasiat do anak niomakna. Baik kamu ma anak mami mauldon kaluaro sejabun. Songoni masih Jakobon habe kolari mana ikolai mana marjalang. Alani busisau biahato biar nasohea haruar sekuta nasohea haruar sejabu meninggal hono makna busisau biahato maibana. Alani terpudum maibana dinatongo terpudumi ibana di biagasa biar ni rohai mernibi maibana di nganani marnako tua ma suru-suruan. Jadi molo taparwao ne deona kamanginang molo arong bukit deta isi arong goniat disi. Molo taparwao disi kamanginang 730 lubi. Anno peta taringoti 730 awon. Dido disi lam jonok rohaki Tuhan tuho nang peporsu do dala tuho sai ima edeki naing lam jonok tuho lam jonok rohaki jonok tuho merasa naing nyan jonok tu debata asa solhoti bana tu debata kehadiran ni debata di bagasang nguluna dirajumi bana menjadi jaminan keselamatan di tonga-tonga ni biar do lomos di roha. Ide bande dokko ni mana dia duai marbatal batu peau sonang do. Nang pe holom sude tiur doau asal dinipiki salam jono tuho lam jono rohaki jonok tuho. Marbatal batu petaho. Marhalang ulu batu petaho. Banggu hita sonang do peramu mati kamanginang. Olah sonari budu terpudum nak pelabok manang mungkin batal na khusus onna maka batal di na tua-tua ni na letong dak sonang mudum. Alai sonang do asal dinibiki pajupang do debata di bereng ibana marnako tua ma suru-suruani. Ide mabedame rohani bana ternyata inganan ni debata do on inni bana. Di bani mana mempertadda los batu halang ulu di manai, di bani mana mempertadda alias para sasti, di gor menganani ahata yakka manginang, betil bagas ni debatan. Jalalos di sido haduan, halak samaria pajong-jong bagas, joro parsebaun tu debata, ima di betili. Amok kadonga sahapor siaon, di tengah-tengah kesulitan di tengah-tengah ni hamaolon ni parnguluonon totu ido ngolo masa hasusan itor seonon na Tuhan di dia doho tuhaku nebesa torido rahita tiak kamanginang torringgas dohita martangiang asala Roma parukilon etor martangiang damang dainang hurian itu hata adok saya dapat doa madok padohan ni namalo na Rusia kaca na tinokko ni martil masarsar hatok doi sarsar alai toko kido tong
menempa baja gabe sada parang sebilah pedang. Martil itu menempa menjadikan sebilah pedang. Alai mulai pakai manokok kaca atau doi sarsar. Neng dohonon ni hatai boy do persoalan niro alai sonari isi do hita. Kaca do hita manang baja na ditempa menjadi sebilah pedang. Manang nagabe pakur petahui, manang nagabe aha. Tetapi menghadapi penggodokan yang sakit luar biasa, bohado hita di ujungna. Survive do hita memulus persoalan ini, manangidang. Moloroha mauloni, gabe aha do hita. Setelah kita melampaui kesulitan hidup, sahat do hita tu happy ending, manang dung ro persoalani songon nabi nani deba madele gabe tuakon gabe nama alkoholik lari kepada minuman adong lari tu narkotika narkoba menghilang rasa jalan paling radikal adong halak nama kotorukunga mate manikot alani persoalan. Badaku boto kadongan sudiru hita radison noeng menghadapi persoalan dingun. Nahuli do dingdingnya tiak kamanginang. Na sumar si buat do meili bano pina buah-buah. Sehera na sumar pakirimo ni ba, sehera na so martuha ni ba nen nabedura. Aleu gari mulu sinuku bama jo cerita mama persoalan ima damang. Ima daidakku. Tuk so boto benuaeng indaka. Masing-masing kita pergumulan. Alai isi do kita na mampu bermegah. Isi do kita na pada akhirnya bercerita madok. Bahasa do Tuhani. Mulai hati mabai Tuhani bah. Angko sasitong angko persoalan na wadupiyo na dang dia do penati na umweda. Martibakon na hutao non. Olay hidup etoko. Angguau do ba nina. Alani isi do hitan no pada akhirna kamanginang namadok jala marlas niro amadok saya sudah mapan dengan itu. Saya sudah melalui itu. Moliate madi Jahuba Ebenezer Rasira Sederion diurupi Jahuba doau. Ada Tuhan. Asahamu kadong asaha porsiaon dunia membuktikan, fakta membuktikan bahwa dunia ini banyak orang-orang yang survive. Dunia dipimpin oleh orang-orang yang dulunya sangat menderita, anak yatim piatu, tidak punya ayah, tidak punya ibu, tapi dia dapat menata hidupnya dan menjadi seorang pemimpin besar di tengah-tengah di Portibion. Terbarita Alexander Agung, terbarita Julius Caesar, terbarita Louis XIV, George Washington, Doho Napoleon dan lain sebagainya. Ada banyak orang yang penuh penderitaan dahulunya menjadi orang-orang besar dan bersejarah. Nah, so jahamuru bukunya mata del sitorus ade. Anggota yamuna ya maboto sejarahnya mata si del sitorus. Dia kuli angkut barang kok di Tanjung Priok dulu, ya kan? Mengangkut barang kuli, hatuban, yang binoto bek naboha abarani rangama apa berai, hafal, alani namanuki barang na Tanjung Priok. Mungkin dak porsia ita ada enggak? Mungkin lamang. Dia orang kaya kok, memang itu dulunya. Ada pigar ahitau nak kamanginang napi naborha ni ala ni gudang ni horbo ni na tua-tua na itu ba. Ingot tamu majo. Piga mahamu na ang gison anak inasonang hitan. Sudah durata hay anak inasonang ate. Ay anak ni raja ru ita sudah kamanginang. Alai pasti gudang dorahita napi naborha ni jurbari. Ido. Isodo makku na ang rupane kan. Baik kamu maju saya lipiga sekolah di Baborhat sedia do terus hebengon
Dapok bulat, dapok tanggal, kirim tu siak kangan, kirim tu si pay 2, kirim tu si pay 3. Beh. Wah, hari bandek pabung-pung hepeng ini ngon. Di sada tiki ale tiki pabi codang ningo ti. Itu tiki palao dang ningo. Halai coba ya ko kita kamanginang. Waharo ibai nak kana to rastai na zulu manutuhi jabuni na burutei. Eda pete dapot para mamu inna kan. Bajagu amu de bay Jakarta kan. Amu per Jakarta udah bukan. Be au pang jabumu ne Jakarta. Surpai pamiso nak kamanginang. Tebuni namar Jakarta. Itu. Dang nang bahasa Tuhani dia mu kamanginang. Dang gudang bamang mengkip betul beta samo serdawa. Itu tuh diutanami martano tungil. Itu tuh. Komangobak. Molo dirga do penno di baliani sosonggo pidongi. Di tamu di kena. Molo sonari dang pola be. Tu dia hita mangan ni namu nama. Tu dia duita. Tu tama minima teras. Ini mesonari dah. Molo hita na julu molo ala jo tangko ni si baluhapan ngehebeti. Itu dah. Mulu hari Minggu song no maknamion itu orjo jagal saparo pak kilo dongan nikau rata ngata bu yebe bagu ya mang. Iya kan. Mau lihat mari Tuhan ya kamanginang. Tabulus dosudion. Namari jurbarion. Jadi apa adanya seperti sekarang ini. Anggu madili kita songok kalahar rupani dang natolak nioma do babakku pasik kolau nau ninna ujung gabe ritik gabe marbabuk dibolokot dirina dang dibereng potensi nabe ala nama nanum di bagasar ruana ikut kasih ya au bohabe tahu ikut kasih ya ninna. Maka ada banyak dang tamma SD kamanginang hasia pangarat tuani. Au sendiri pazupang doawi do ruas tak pengusaha sukses di bagabetuan. Tak tamma SD la sinatairu mengajari mana majahaduk manurat. Tapi kaya karena dia tidak mau jadi orang bodoh selamanya, menjadi orang miskin selamanya. Dia dubi sudi persoalani. Moho peta hodang dilala. Seherna so dihilala na mohopi. Menggusonari dak pula tahilala benamo. Pala gudang dua sikan. Beli mereka seperti menahan namohopi. Enggak apa-apa gitu. Songon nedokon ni netutuan na zulu. Meredu marpira rongit. Ditanggurukon pature-tureo nina. Ganang pilihara rong itu nggak ada apa-apa karena anak saya butuh. Alani doa manginang. Ada banyak orang dalam segala pergumulannya. Justru penderitaannya itu menjadi batu loncatan bagi dia untuk berhasil. Justru penderitaannya itu menjadi lecutan bagi dia. Saya harus sukses. Jalabasa Tuhani diului. Jadi sutuk tertabayak ko jona manura turpukona leido nakin edi seside pita kamanginang itu tertabayak ko raja imana pada saat ini. Pada saat dia menulis ini dia adalah dalam penganiayaan mangalur Raja Saul. Dia seorang diri yang manginang melawan kekuasaan. Raja Saul yang gagah perkasa. Alkitab berkata Daud orang yang kecil. Tubuhnya kemerah-merahan. Tidak dianggap. Sia-sia ya. Siap itu anak ni si Isai. Ibana dang dianggap. Tu balian dui suruh. Marmahan. Suboto amulon ni parmah di tamno. Namanak kurulon na. Itu kan. Dang dianggap. Pada saat Samuel roh tu bagas jabuna naing mamiahi anak ni si Isayon.
Anak nanda bel-gebel godo siya minada bahkan na tibo-tibo dotong. Odo pantas na. Anggo si Daud dan isu pada saat itu. Anay bohado halak na etekon. Halak na tiup. Halak na susaon om manuaing diangkat debata. Jala idu nuaing amok kadunga sapor siyaw tapamana mazo na idok di bana. Ketika dia harus berhadapan dengan kekuasaan, berhadapan dengan kesulitan itu, di doi bana. Jehovah do panodangiku. Jirang gelap mata. Eka molunga suku persoalan dak terberi kita benga gula behulala ninna ita. Tetapi dia katakan Jehovah do panodangiku. Sehingga dang adong nahulum dia do pi ibana. Jala di do ibana tung ise mahabiaraku. Jehovah do partano batuan ningoluku tung mida ise maau biahaton. Padahal fakta Saul ingin membunuh dia. Di Juma aywa sesongon naritik si Aon si Saulon isuluk si bulisi ibana ngaritik buana mau ninna idok akapanunggay ni istana nema atau Juma si Daud ay malori maredde marhasabi asa sonang rohani raja ninna ijui mana bulus rohani bana mengabdi kepada rajanya mengabdi kepada bangsa dan negaranya marhasabi memana maredde to horo tutu sonang dorohani si Saulo mula gotot di tu rumah dung dibege edde naon songon na mula gotot di tu rumah badung maredde si Daud ninna habe to kinaya ha nganeng itu be mana lapa mati ho. Tetapi oleh karena perlindungan Tuhan walaupun seorang panglima perang yang gagah perkasa ahli dalam strategi ahli tombak ahli senjata Saul itu benar gabi boy mana raja tong tapi bisa meleset dalam jarak tembak tu si Daud. Karena apa? Ada Tuhan di balik ni mana. Lani dua mokadonga sahapur siya molo tung roa kapar jahat mangarong rongau naing mangatos si buku aka si sosak au dot aka musuku gabe martinggangan do. Ola Roma si Judas do parangani lau manaku tuat ta Yesus. Wala di do tuat ta Yesus isiruna nilu dua muna mertinggangan ma nasida saluna. Hola nalani huaso hato ngamun ni buhini tuat ta Yesus pe ngamertinggangan sude. Ini benar darah tinggi si Petrus toritari purang dari tepul pinggol nisi si Maltus neri puhoro Petrus naso tardokonau suru-suruan ni damang marloksa-loksa si banua gijang. Alani do mo kadonga sabur siaon hanya dengan hola dido ibane isena ni lulua muna bertinggang ma nasida sudi. Cibui do topas sadiri akamu sutai hola sakababe repetarok mangasahon hatani tuhatai. Amo kadonga sabur siaon di tonga-tonga ni pergumulan na tadupi na luar biasa. Didok si David dison sada do nahu pangido sejahova di tengah-tengah kesulitan itu hanya satu imannya berkata hola jonok tu de bata peau asal dido ibadah nak sada do nahu pangido sia Jahova saido di lului rohaku naing mia nau di bagasa joro ni Jahova saliling menguluau. Pertanyaannya kenapa kita ke gereja? Apakah ada di sini Daud yang lain juga yang sedang mengeluh karena pergumulan hidupnya? Auna 2 minggu saya urok do di partangyangan. Akamanginang mulai masuk ko tangan itu padurungani baik tangyang mudisi. Mardongat tangyang baik ni. Unak kerana mana patonaha. Mana patos sampah tu kotakna tu tempat sampah kerancang sampah. Ada 2 di situ pengharapan Tuhan. Tata emak ini kan asiroham pasu-pasu mak. Aido labatan ni pilihan. Ido nedok ni turpuko penno satu gijang satu pudine di dok pelea puji-pujian pelea moliate. Jala pelehum ma tu Jehovah ninna. Garar makka bagabagam. Jala jauh mau jumpa di area gugutan asa walusio asa dipuji huau.
Ido di dok para pesal ini. Asa sutung rohi tarupani itu bagas joron memilih hita songon nagait tap magupu musemai. Ya kan? Ayo dok goni ate pelu kamu main iku saya nerajina di nang borsina bela nang berminggu tay nang borsina bela saya te pele musem mula pele anon. Balu jenai hamuda. Isi manono lo majalo ini ngon. Anong musero pesi hebek palsu. Ago ya mang. Persembahan kepada Tuhan. Padahal persembahan yang mengandung janji. Persembahan yang mengandung janji firman Tuhan. Sada do na upangido se Jehovah saido di lulu aku. Naing mia nau di bagasa joro ni Jehovah salele ngau mangolu. Paida-ida hinadinggan ni Jehovah do mamikiri ganu sogot di bagasa joro naing. Amanginang, tidak semua orang gampang datang ke rumah Tuhan. Molo gampang piak kamanginang rotu bagas jorok kamu sonari. Puji Tuhan mau liate. Tapi masih banyak orang tidak punya gereja. Dan bui rotu gereja. Pada saat nats ini juga amanginang. Tak sudah bui rotu bagas jorok. Apalagi tu udung-udung nabadiai. Hola sahalak gosali sa tau bui nakot tu si. Melimbulu ni. Hola niru na bui nakot tu si. Ipe ko manguras amanginang manguras. Kita butuh bete manguras. Mulu hitarai ko marpangir mau. Ko niuras ias. Ido asanako tu bagas joroi. Jale selisa tahu di buang undi mereka. Majopu nasinura do isi mahita nakot tu bagas joroi. Gak sembarangan. Alanido kerinduan untuk bisa hadir di rumah Tuhan. Itu suatu cita-cita yang luar biasa pada zamannya Daud ini. Itu benar marangan-angan ibana pajong Jakob bagas joro. Udung-udung dope pada saat itu. Udung-udung nabadia. Zamannya Daud dan ngadong dope bagas joro. Siru te pajong bagas joro. Si Salomo dope. Si Salomo do membangun. Alani siol ni rohana sida ingin dekat kepada Tuhan. Gereja itu adalah simbol kehadiran Tuhan. Molo jongjong gereja kayu Cijantung di Cijantungon berarti Tuhan hadir di tempat saya di Cijantung. Jadi napa jupang do Tuhan itu ita tiak kamanginang nuaing di bagasa jorono. Bersyukurlah karena kita boleh di sini bersuka cita. Ale gudang du pinuaing akadungat kamanginang dang bui bongot tu gereja. Dongat sadiri ruasta banyak yang rindu sekarang. Terbaring di tempat tidurnya itu memohon Tuhan neng tu gereja au. Neng marminggu au Tuhan. Dang bui. Asa mulubui ta sonari rotu bagas joroon. Moliate Tuhan. Nungaroa o tuhaku romaho. Tua museiru ta hiro edete nakinate. Nungaro au o tuhaku romaho. Tua museiru. Ai di bagas inganamu. Lasni roh harus sudi. Di sini kita menemukan sukacita songona dapok ni si Dauton akamanginang. Ima lasni rohani ibana ketika dia bisa hadir di rumah Tuhan jala bersukacita. Molokal Marx Madok agama adalah candu. Jadi candu ini mana agama na heraping hilang rasa ilusi ini ban. Alai takas doa mo kadonga sa porsiaon akapineliti madok. Molo di sidungo inahita, isidungo ikut di produksi, adong do di utok-utok tahun nina isidungo 300 juta sel otak. Jalagu modang na asabuhi tarupani torhehe hicat menunggu neng dengan tenaga baru. Kesiapan untuk menghadapi hari ini. Alayadong madok konak kamanginang nasida na meneliti para ahli madok sasitonga justru ketika sedang beribadah akan lebih banyak juga sel-sel di otak lebih dari ketika kita bangun. Nina nasida. Saat kita beribadah gelombang gamma tercipta di otak kita yang benar-benar dapat membantu kita merasakan kehadiran Tuhan. Jadi pakoroni gelombang gamay mena dada mabek kolas sumonang pakilalata labok ala serna zonok tuhani alai didok disi
hera makilalahon holong ni rohani Tuhani. Jala ketika ta perasaan kita Tuhan itu dekat, gabe tabba main narupani semangat gairah hidup, do tabba mamuse bijaksana berhikmat di bagasang nguluna. Ima molo tiki martangiang do ditiki beribadah sada-sada hala. Jadi alanya perasaan semonang pakilalaan ala disima debata. Pajupang ibana do buhini debata. Hanya dengan beribadah selama 7 menit setiap hari akan mengubah otak Anda. Ini mana? Jadi saya cukup benda pikiran na, dak saya meliti-liti biaci uluna, molo martangi yang mana nanggo pala 7 menit penin narupani di bagasa sedari. Dak pola songo tetangkat tau rupani manang napi hali sedari ina. Anggo daong dipangido ibana, sado arong ma 7 menit to martangi yang bah pasti otakmu akan lebih tenang. Nina nama meneliti. Alani mo kadong asaha porsiaon basadu Tuhan itu hita. Macejono do Tuhan itu akan maju warna. Jadi suatu perasa kita pernah ditinggalkan Tuhan. Dia setia. Jalaidok adalah baik menanti dengan diam pertolongan Tuhan. Hohom bulus dorohaki. Mai mau dengan bahasa ni debata. Dengan diam. Artinya Tuhan yang bertindak. Allah yang melakukan bagi kita. Allah yang bekerja untuk kita dan menanti dengan diam. Songon Nabi Nani Sidauton, maka jadilah dia menjadi seorang raja yang bijaksana dan berhikmat. Karena apa? Dia mengandalkan Tuhan. Dia beribadah kepada Tuhan. Dia bernyanyi kepada Tuhan. Dia menggubah lagu pujian kepada Tuhan. Alania mukadong asapor siaon tapaida-ida madengga basa ni Jehovah. Totong dohot asini rohana natuhita saluna. Molo uli rohata tedeo medei nomor 730 lui. Bisakah amang inang Injil mari buru 730 lu. 730 on molo 730 lu a imana nedehon ni kapal Titanic na lau harami ima na di bidu na di 730 a asalam solhot tutuhani hutiop tangami debataki naing lonong soluki di laut na bagasi togu au tuhaki tulab bumi taidehom ma 730 bi ayat 2 las martangi yang meitan non. B.
lam jonok solhot ma ngulu nami tuho Tuhan. Ai moloho dengan nami tiurma sasudi. Atung udur mahita Tuhan. Ra mahita totong disadok panggul miton ni ngulu nami. Sayunang matubu pakilalan nami. Na ditinggal hoko jala di pasobuho hami mengadopi sude namasa di hanguluan namion. Alai takas sayho doa sini roham. Jala say barudo ganub sugot paso-paso. Samolo huadupi hami namasa akahamolo parukilon di ngulu nami. Takas ma Tuhan marlo pitanga marsoba martangia kami tuho pasahaton pasaha madalamu tu jahuba jala haposi asaibana paturehon ido hatam mabay posrohanami madalani ngulu namion asa peidaidon nami dinggan di basam pabua para siniroa jala pardingga basa doho jala nasutagamu kurangan ganub nama ngasauko akan amartano batu tuho urupamu do jaladak pasubomu songon napi nama sam tungulu ni Raja David halak naeteki halak name meti diaiko de bana dipati boho dipati bulho tibul situ tu kabe raja ibana gumonggom bangsom bangso Israel senaka halak name meti halak nasusai halak nama naud dihapur suoni ditoguho di padirgakko si majujungna asa gabi buyak kahalak na hasia nungat macai torop di pamasaho Tuhan kahalak na dangoli gabi hido gabi halak na sangap asa ope Tuhan parade marohanami lahu majalo pasu-pasum paida-ida dengan dibasam di ngulu namion urupi hami marhaposan jala marpang sadiat tuho unang madele hami Tuhan ati roa ka persoalan ati ro parukilon nami si taunon nami unang loas sami mangalului padelian nami jala say unang adok siatonga tonga ni ruas ni uriam do manangi sepe na pauzung ngoluna marhite na mangago hosana sadiri tupanik kotani alai di bereng maho Tuhan dang adong nasotar patupaho lau paluau ngolu ni manangi sepe asa dapotan haluaun jala pujion na ho di ujung na jala mamili tu ho marhiti akai de pujian na edde hamulation na pasangapo guarmu di bagasan nguluna alani Yesus Kristus Tuhan nami naung mati humoko pami amin damang dainang hurian itu hata tajako mata ni debata marede hita laos tapasa mapiliat tu debata. Sayuna ko idalani dalana marmuliai odo totong tangiaki Tuhan patotonglah kaki say togo Tuhan may langsohon bung mi tu
Nangolau di naholo, o diganggu di rohai, saitong masih rohakon, tuinganan natin buhi, saitogo Tuhan, malam sohor tulang bumi, tuingananmu na tongam, salam patotong kaki. Gupe portibio nanay mamol gak dirikon sayot hapos seaoki goklas niro angoluki say togo Tuhan may lamsolho patotong kaki. Nay ngau margolo na sito daw siyan rutanon uri amin ang monangi managang mau di surgoi say togo Tuhan may lamsolho bumi tuingananmu na tongam sayang patotong kaki. Tay diunay onom laos jongjong maita. Nang saat au tu surgoi tuinganan na tiuri Tuhan say tiok tangaki baik lamsol ho tulang bumi say togo Tuhan baik lamsol ho tulang bumi tuingananmu na tongam say lampatotong kaki. Tatangnya kumma piliata martangi yang maita. Ali di bata amana mina di benua gijang. Oru-aruan ni salut sileu-leu nadingga dok nasau libasa na muliutus. Upasata mi masian na nilihon mitu hami pilihan na mituho. Say jalo may gepi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti, asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulon narajom di tonga-tonga lihuriam doho di portibion.
buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon bitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondero di pamataku osadohot ngoloke rode salut artaku di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajaunmu sai saut malumon iroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ayo dona puna harajaon dohot agogaon rode pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodakut Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakut Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaroma damena tutodim. Amen. Yang B ya? Lam jono krohaki Tuhan Tuhan nang pena borsukdo dalam Tuhan Marbantal batu be sonang do nang pe holong su